Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryaq keuvni Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav naeqlaf-euq mirnae, gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer parya mawr joer uqtaf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Gaq-euq aqyuif nyir deuq khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bif luf-ur. Yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae yufyar buibanq-anr yuf-awr nargawr lavshav luf-eu deuq maqaer, seryoq doe, hoyar doe, clinic doe, yuf-awr nae, jawr-awr nae nargawr lavshav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq, yawqghaq navluf aryamq tsaq ngae, yawkawr ma-aer taqler beular luf laer guiqlanq sharcaw naeq ma. Mirtsaq khoertav shaqyanq nargawr ciqtanq ciqtuv baqdanae shaqzaq zanqzaq ghawqmyani jawrlar-euq mae. Gar maqjav-eu ghawqmyani jawrlar-euq mae. Maef-eu shuf-eu ghawqmyani jawrlar-euq mae. Khoerdeuq-anr noeqkeuv-awr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr nae bifnaeq damqnaeq-eu cawba-eu ngaeqghae-eu yawqghaq navluf-ur khawf, Sanqpaq Miqyaer jirjov coeqnaeq luf-ur. Aqmeq. Khoertaef maqngeur-a. Ngaq-euq daefzir-anr khawfni aqyuif nyir deuq ngaeqghae naeqlaf-euq myav jav mae. Cawba naeqlaf-euq myav jav mae. Guiqlanq sharcaw naeqlaf-euq myav jav mae. Bifnaeq laf-euq damqnaeq laf-euq ghawqmya jav mae. Dzaqdzaq dawrdawr deuq biflaf-euq myav jav mae. Dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer jirjov coeqnaeq taef-a laer ngar jan ma. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq manqma-anr le ngae nan byacaevni dawqtawvluf dovlar taef-a. Aqmeq. Khoerngae nan Sanqpaq Miqyaer yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdawq ngaeq-awr nae jirjov coeqnaeq taef-a. Aqmeq. Tormar iqnan aqduimaf aryamq nymrnymr ghae lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yaf Kali garkawv-anr taf-eu garkawv mae arlawr. Iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yaf Kali gar noeqtmq noeqtmq daef ghawqmya jawr-a. Aqyuif nyir deuq-anr dawq heudawq dawqcaq caq mawf nya. Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yaf Kali gar noeqtmq noeqtmq daef nar, smq-ir shaw maeq nyir deuq-or. Ghawqmya ghaq daef-eu saflar ya-eu maqpar jawr mae. Aerkhawf, iqnan laer aernya aryamq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur mqdmr jeq-awr mqtav khaerdeuq sheuq-eu nae, mirtsaq maqoe keuvni aqdui-anr kurkhof dav-eu pov ghofdav ler-euq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae arlawr. Aqmeq. Aqjeq mirnae guiqlanq huiq tsawrhaq laer aer-eu nga laer ngeur nar-aq, pirma yageuf-eu deuq yageuf, sanqpaq yageuf-eu deuq yageuf, meuq-anr uvlanr-eu yageuf-eu deuq yageuf, mirkhanq-anr uvlanr-eu yageuf-eu deuq yageuf arlawr. Sanqpaq Yeqsur aqyawf gar yawf geurni uvlanr-eu aqkawq-aq bif-eu ya-euq mirnae, yawhuiq yawmanr Sanqpaq-euq arjeuq-anr ca-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-ir jir-eu mae arlawr. Aqmeq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq geufmawf nya lor. Guiqlanq maqhuiq-eu tsawrhaq geufmawf nya lor. Maqngeur nar uvlanr-eu tsawrhaq geufmawf nya lor. Bi uvlanr-eu tsawrhaq geufmawf nya lor. Iqnan mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq deuq-aq, mirtsaq khoertav daef ngae aqcawq hawrtav taef-aer uvlanr mawf-eu mae. Mq khoertav ghofdav ler-awr Sanqpaq Yeqsur nae bif-euq aryaq-anr bae geufmawf-eu nuima bi-anr mawf mir-a arlawr. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif tiq ghaq lof gui kar-eu. Lormav yawhuiq 13 yawzaq 12-anr haw ma. Uqcif taw tawle-awr uqbya taw tawlar-euq mae. Khoermirnae, yawzanr taf-eu mr-eu shar-eu deuq-anr byaerdzae yaf-awr, yawshaef-anr taf-eu deuq mr kar-eu. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqkaq-euq Jarlif-anr aqjox boftaq nga laer ngeur nar, uqcif uqtaw tawle-awr uqbya uqtaw tawlar-euq mae laer aertaq nga. Manq Jarlif-anr aqduimaf par haw-ir kar-euq. Manq Jarlif-anr aqjox boftaq nga laer ngeur nar-aq, uqcif saerghanr khoer jir-eu keuvlar-awr nae, uqbya byalar-eu keuvlar ngaq laer aer mae arlawr. Uqbya byalar-eu keuvlar ngaq laer. Uqshoe aerlof-aer, aqkaq gar aerlof-aer tsaq mae laf-eu deuq-aq, yawzanr taf-eu maqmuiq maqsar jar-eu jeq-anr byaerdzae-awr, yawshaef-anr taf-eu keuka dm kar-euq laer aertaq mae arlawr. Aqmeq. Manq Jarlif-aq, aqkaq Jarlif-anr maqbof dur taq-euq dawq heudawq aqpaq jeq nga laer ngeur nar, aqkaq gar uqcif taw tawle-awr laer aer-a arlawr. Manq gar uqcif saerghanr naqliq 12 laf nae khoer pawdzaq keuvlar-euq gar aer mae arlawr. Naqliq 12 laf nae khoer bawdzaq naqliq 2 laf 3 laf heudeuq-anr aer mae arlawr. Manq Jarlif-anr boftaq-euq-aq, uqcif saerghanr arlawr. Teumirnae uqbya byalar-eu keuvlar nga, nan'ghanr ghanrlar-eu keuvlar nga laer aerlaf arlawr. Arnan caeqlar-eu keuvlar nga laer, nan'ghanr laer maqaer-a. Arnan keuvlar-eu nga, uqbya byalar-eu nga laer aer-eu mae arlawr. Teumirnae yawzanr taf-eu keuka laejae-awr, yawshaef-anr taf-eu keuka dm kar-eu laer aertaq mae arlawr. Aqmeq. Jarlif yawcanr ngaq nae dzawgeuf ghae-euq nyir deuq-anr jamawr mawf nya arlawr. Tiqpov taef nmr maqja jir nya arlawr. Yawqnan yawq par ja jir taef arlawr. Tiqnan cuiv cuiv aryamq nymr nymr-eu ymq nae arlawr. Ghawqmyanrni ghae-euq garkawv-anr tiq aer haeq taef-aer ngaeq aer-aq maqngaeq byan nya arlawq. Jarlif-anr tsaqni uqcif aqgeu ngae nan cif-ir laf laer aqyuif nyir deuq sharsawr haw maqlor, aqyuif nyir deuq sharnoeq haw maqlor, nyir deuq. Aqyuif nyir deuq-anr jamaeq mawf mir-a. Siqnya deuq siqnya mae de, siqnya deuq gharduq aer mq-eu, maqsiqnya-eu deuq gharduq bi noeqtaq mawf nya. Sanqpaq Yeqsur Kali Gawrlav Gawrtav gawqjawq-anr lafyaf-anr tafsaef ngae nan, nan'ghanr gaf-anr naqliq 12 laf khoer ngae nan taf nar, uqcif cif-ir shaw mae. Ngeur mae arlawq. Tsaq mae arlawq, Jarlif lafkhoer arlawq. Uqcif cif-ir maqnga laf, naqliq 12 laf teukaq-anr nan'ghanr nanlo cae ngae, uqcif cif-ir-a laer boftaq mae arlawq. Mqyan-aer-a laer. Khoerngae nan uqcif cif le-euq taf nar, nymrkeuv maqbya lar-aq siq saflar paw pyawq-anr. Siqyaeq jir paw lawnmr-aq byalar byalar-aer armyav khof dzeur-euq maqsiq, nyiq-ir khof dzaeq-ir nga. Saflar paw pyawq-anr iqnan keuvni uqbya maqbya lar-aq siq. Khoerngae nan uqcif cif-ir-euq arlawq. Uqbya byalar-eu laer aer-eu teu aqjeq aermawf-eu nga ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali yafkale gar aerkeuv mawf-eu mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yafkale gar aerkeuv mawf-eu mae. Aqduimaf Jarlif-anr hawler kar-eu, Jarlif-anr hawler kar-eu, Zaqkaqlir yawhuiq 14 yawzaq 4-anr aqduimaf haw ma. Zaqkaqlir yawhuiq 14 yawzaq 4-anr, khoerngae jawr, Yeqlursaqlaeq meuq nanrma dovkhaeq paw jav-eu Saqloq gawqjawq-anr aqyawf yawf taef-a. Khoernar, Saqloq gawqjawq khoer nanrma gakhaeq paw, nanrma gakhaeq, nanrma dovkhaeq laer nyiq pav pav-ir-awr, yawkaq-anr ghaqlawq lawqma javle taef-a. Gawqjawq tiqpav laftav paw jivle-awr, tiqpav lafov paw jivka-ir taef-a laer boftaq nga arlawq. Jarlif heudeuq ghovshaw nya-eu tsawrhaq jawr lof-aer, maqghovshaw nya-eu tsawrhaq jir jawr mae arlawq. Teumirnae iqnyir deuq-anr iqnan jamawr mawf mya. Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yafkale ghaq uqshoe aerkeuv ghae lof-aer, aqyawf mqdmr jeq-anr yafkale ngae pov sheuqdav-euq khoerdeuq dawqtawvluf sheuq-awr nae, mqtav ghaqkhaer dawqtawvluf sheuq-awr nae, nyiq pov tiqpov yafle-awr aqgar yafle nga laer ngeur nar, Yeqlursaqlaeq meuq-euq nanrma dovkhaeq paw jav-eu Saqloq gawqjawq-anr bae aqkuir nawq taeq le mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq Yeqlursaqlaeq meuq nanrma dovkhaeq paw jav-eu Saqloq gawqjawq-anr aqkuir nawq taeq le mae. Sanqpaq Yeqsur-eu gawr nawq taeq le ngaq-anr nae-aq, gawqjawq heupaw tiqpav pav-ir-awr nae, heupaw tiqpav pav-ir taef laer boftaq-euq mae. Mirtsaq hawr-eu mq yawkaq-anr jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq naef tiq mawr-iq Sanqpaq Yeqsur-anr guir mqpar deuv ghaq nya. Aqjeq mirnae nar, sanqpaq khoertav sanqpaq, huiqdui gordui dui-eu Yirpawlawr her sanqpaq taf-aer Yirpawlawr her sanqpaq keuvle-eu mae. Khoertaef maqngeur-a, aqduimaf jir sanqpaq keuvle-awr, aqduimaf jir Yirpawlawr her pirma keuvle-awr nae Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer mirtsaq khoertav par oe mae. Mirtsaq khoertav uvlanr le gharduq-aer lawq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, aqyuif nyir deuq-anr heu garkawv heu jamaeq mawf nya. Sanqpaq Yeqsur Kali nanrma, Yeqlursaqlaeq meuq nanrma dovkhaeq paw aqkuir nawq le ngaejawr-aq, gawqjawq heupaw tiqpav pav-ir-awr, heupaw tiqpav pav-ir mae laer boftaq-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, mirtsaq khoertav yawr hawr-eu cifmyaef deuq-anr yawr bo-eu yawsanr ghaq kuruiq-awr nae tserpav-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur Kali yawr hawr-eu cifmyaef-anr tser-eu lof-aer, mirtsaq khoertav shifkhof daef yaf-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr paw tserpav-eu mae. Naef saqdaq kof smq mawr dawv ngae maqdawv-euq deuq, naef saqdaq-anr uqduq maqtanq-euq deuq, shaqshaq yanq yanq-aer caev-a caev-aer shaq-euq deuq, tiqsaer oeqmuir oeqher ghaq aer gar janler-euq deuq, sarkir kaq-eu nyiq ghaq aer gar janler-euq deuq, mirtsaq khoertav daef yaf-euq khoerdeuq, Sanqpaq Yeqsur-euq myavpyawq-anr haw-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqkhav nyir dzaeq-eu teq dzaeq-eu deuq-anr ircuf tiq bo bidawr-euq deuq, hawq tiqbyawr bidzaq-euq deuq, ngaeqghae-euq deuq, yawr laer sawr-awr nae Sanqpaq Yeqsur tiqpaw pav bidzawr-eu mae. Yawr hawr cifmyaef tser-eu laer aer-eu-aq, tiqpov taef-aer nuirmanq manqma-anr mirtsaq khoertav Sanqpaq Yeqsur yarkhaq dar-eu nuirmanq tiq hmq par jav-eu mae. Teumirnae khoerngae pov khoerngae nan Sanqpaq Yeqsur yawr deuq-anr tiqpaw bijawr nae, cifmyaef deuq-anr tiqpaw laer bijawr taef-a laer boftaq-euq mae. Aqduimaf haw kar-eu aryamq jir ler mae arlawq, aryamq jir ler mae arlawq. Tiqpov taef-aer Maqaer jir nya teumirnae aryamq jir ler nar, aqyuif nyir deuq-ir tiqdeuq nar, maqnarhaq dan khawf jawr, maqnarhaq jir nya laer khawf jawr-eu mae lawq. Teumirnae iqnan aqduimaf lawr, heugar yawr hawr cif myaef tser gar heugar naq nar muiqdzaeq mya lawq. Iqnan aqduimaf heugar naq-awr nae, yawqnan yawq yawqpov yawq, heugar yawr hawr-eu cif myaef tser-eu gar nae par dzawgeuf dav kar-euq laer aqyuif nyir deuq-anr heulof cawq ma. Miqyaer-euq dawqkawq narhaq-euq yagaq-euq yawqghaq nav-euq khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.